jam segini bangun cari sahur coy. Tapi udahlah, ada puisi tentang sahur. Ketika tubuh lunglai di atas kasur, nikmati tidur sampai mendengkur. Song-song mimpi jadi juragan termasyur. Seketika luntur bangun tersungkur. Mak datang dan teriak, "Woi, bangun sahur." Pergilah aku ke dapur. Mencari santap sahur. Dan rasa hati ingin kabur. Karena di dapur bukan bubur atau telur Singapur. Mak bilang supaya stamina kita tidak hancur, kita sahur pakai beras kencur.